jorok banget sih. Tutup dong kalau bersin. Biasa aja kali. Lagian, gue bersin juga nggak nyembur kok. Lo tahu nggak? Bersin itu ada etikanya loh. Apalagi di tempat umum kayak gini. Kalau mau bersin, jangan lupa ditutup mulutnya. Supaya virus nggak nular ke orang lain. Lo nggak mau kan dijauhin orang cuman karena bersin sembarangan? Iya deh, iya. Gue tutup mulut nih kalau bersin. Mari budayakan etika batuk dan bersin. Tutup mulut atau gunakan masker ketika sakit. Terapkan juga perilaku hidup bersih dan sehat dengan menggunakan sabun setiap kali mencuci tangan. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh mahasiswa Ilmu Komunikasi Universitas Lampung.